yo, Bad Biggs, up to the time. Strive Time Production, Bubba Wiseman representing. Bad Biggs. See it, do it. We do it this way. Video shoot, yuh see it. All a artist dem out. Madam Billias, House of Pain, Strive Time Production. Sandy Bay take it to a next level. Up to the time. Hammer. Hammer drop. C4, do it, do it, do it, do it. Manuel Stain. Do it, no one can prevent. We gonna do it like no one do it this way. Do it, do it, do it, do it. Yeah, man. Do it, no one can prevent. Mad thing, man. Video out, song out. So a listen. Check it, Gleaner. Up and running, a so a gwaan. Mad thing. Up and running, Bad Biggs. Strive Time, House of Pain, same way, you know? Yeah, I mean, do it, do it, do it. Do it, no one can ruin it. Hey. Know the thing go, C4 represent, you done know. Strive Time, we gonna do it. House of Pain. Yeah. Reach for your goals and touch the skies. Create something different and then rise. Lightning power. Bam dem up, boom, astronomical. Give me the Strive Time, you done know the thing go. House of Pain. Look out fi it, you done know, at it and clap it and the things dem fanatic. Give me the Father Wiseman, the thing loud, up and running, whole team, boom, House of Pain, Strive Time. Boom, do it, do it. Doing the music, music. No, I won't refuse. We gonna do it like no one do it this way. Do it, do it, do it, do it. Do it, no one can ruin. No one do it this way. See it there? Music dem a farm, you know. Yo, where father? Oh, yeah. Oh, come over here so come look what I want. See it there? What's the thing? I gonna do it. That's it. You know why, Big? Yeah, man. Reach for your goals and touch the sky. Create something different and then rise. Lightning cloud. We got A mad thing, man. Do it, do it, do it. No one can. Yeah. We gonna do it like no one. So, no, they're not. So the four. Yeah, man. We gonna do it. I'm on this here. Yeah? Baddest voice in the world. I bust it whole Sunday. Yeah, man. Bad Biggs know a thing, man. Yeah, man. Good vibes, yo. Whole village we a bust. Everybody around here rich. So I said, man. This way. Do it, do it, do it, do it. Yeah. Bad Biggs. Thing clean and mad. Do it, John. Like seh yuh buy a shop. But yuh buy a lot of lot, yuh have 20 lot to buy. Big up yourself, Bad Biggs. Representing the Bubble Nanny area. Hey, hey. We do this in a life and set it before the deceased. Reach for your goals and touch the sky. Create something different and then rise. We gonna do it like that.